abakora imirimo abaiga b'ebinyoroime nanene bakubatoko wene gochasa bananchi amanyekanite na community health promoters kurwasinsemo aime county ga Nyamira nigo besokire na kugendera kwemurungania kubwatekanamo no konyorwa gugwakanwa eng'ele yabo twabeira matuka mange togo koregas sisi no nkuru mutinyu ikomi ori umwaka ori oetire mpaka bona igantwana konyora musara yaitu igo tukung'ainu twagenda chigas twakoregas gabana njana guturigereria kulingana na barabo nigo baerere njira bagendere ko bakonya bananchi kurwase binyoroime yento kulingana na barabo bakwegokeria etogo kuregasi enkongwe bichichi twakorega tugunchukana imbura ya tutwira umugaso tuita tugwite michi y'abantu twakorire gasi enkongwe sana gasi twakora sebinyoro twa improve ebinyoro bito anene sana aserche situation twakorire n'abantu amarwire akeanire yaje gitari cya Nyamira muri abantu bari kubange yari mbaje barwire bange buna bagakira matuka etere facilities toko de present je barwire mbaje toko nda kenyoro ase kenyoro twarwari abantu baito abana emdo tokore asi level 1 nenkong koranche you consider otwakanike abandi kwakanite ikeri bari ata servants be account nigo baereiro kunyoro kwega kweng'ele yabo okuko irere barabu abanyene wetere mechande menge ase binyoroime nanene ase chiamate chabo na inche ngukwana buna ekashio koru Nyamira county Nyamira south twabeire bwana excellent governor ekere kwari kubori chikura nigo twachite Nyamira ugatotebuye igongo twakanuri chibesa bakana no oyo tarakanira mukaya kiombe akanere twachire gochinganya ntwanya gochirora twabeire emetienyi 14 tutanye gwakanu bese une kashio na andi chibese tukurigo chire chinke one excellent governor ebori no mwana okogenda isiko chikorigi chibese gasi omaye tosokiro irana oirana bosakero omutienyi nabwata abana akorageri nabwata ogose no mugaka nyombo gose omugaka nabwata abana unabona abana abaseri tobwate na barabusiko wana gabana ekero okorigereria igo inkioro cha abana aba barari imbarigo chikoiba gaki gabana otarenge wanchoto echibese chaitu ngete gwato ngaina ngango tole Friday tukaminyoka tukana tukakabese ibintu kuruchituka ngo tole chibese chitu twakane akibuno kwangire gotwa to echibese chitu gabana gaki asamaskani rigere na lituragenderere buya bono roche nonye no muri kubigete buo urigete buo ago koregasi kusingu mwaka no chibese rigera konye family yaye na intuntore na abana to echibese chitu gabana kakire ndi chitokonye na intu togenda liturakore gasi ingia onye turi gotoa chibagie chikwaroncheti bono ngange turi guchibeka mareko tukoretere bakobisi gusibona abantu baminto na bere igo ngokoretera turi chibagie echi uikaranse na chirocho nabo twakura turi togokwana bono twagechi omwerio je bono nigo bamubulire omugavana bwe county ya Nyamira Muski mumenya libo asamasikani amanene kubwatana na munebu izara yobochenu kubaenekeria ngamba chikonyara kwa bagwakanwa elio bagendere kurwa bokoreri bwabo buya na boigo bubosera gochasa bananchi muchandonde bwensi otayo ababuna barerire iga bakonye bantu baminto ali sindiwete kuruma gombo ward na bondo jina barana bachandegete igo bono tulega abuna abantu banyamira koteba ngaki koranche rora abuna bakorera iga abande mbare babigete abana gisukuru naro cyabande babasere tigwe omuntu agikoteba nga jibese kwateba tibono ngayikire omwana oseriwa naende bono future yeito baminto na amasomo y'abana gose bono baminto bono linda amasomo y'abana ngati na arakogera na intuto tororekane emechango nkobere nabakonyorondo osirire gose kende kiabeire kiabange family leta chibese kwamanya kutoka yeto bwati igo no rokunga no rese kenyore ky'abantu baminto bono linda abantu baminto nigo ngoteba iga omugaba no itonyaribo as we respect you very much koranche konya bakonye barire mono kabisa eginko reporter getaseni kya wanchete kya Ndize TV kurugeiga imeye county Nyamira encheko nkuru kwa Polycarp Okara.